Around the world. Moje prezime je Culjaka, ime mi je Denis. Nisam ko patuljaka, nije ni moj penis. Ne igram tenis, ali čvrsto držim reket. Dobrodošli ste u školu Kontraefekt. Dosta šale, ne znam kako početi. Ovo je teško objasniti i bez rima sročiti. Očiti problem je u tome što su svi pametni, sve svi znaju. Denis je budala, to mentalni kavezi laju. Izlazim iz tada potpuno jedinstveni. Vi niste iskreni kad kažete da ste prosvjetljeni. Ne smetaj mi, ne želim se zaraziti. Različiti smo svjetovi, vašu glupošću kazniti, bolest objasniti. Svi kažu da su drugačiji, zato su svi isti. Iluminati praćeni, sjebali vam misli. Ja nisam svačeni jer vi niste toliko bistri. Još ste majmuni na granama i niste sišni. Pazi, jak po pizdi mogao bi da izgoriš. Nemam ništa za izgubiti, ti pazi što govoriš. Probaj se potruditi da od ovoga bolje stvoriš. Ja ću ti pojasniti kojega Boga ćeš da moliš. Kad se rodiš u ovome svijetu odmah te odvedu, pa da doktori na tebi cijepljenja sprovedu. To je u redu jer mi znamo što je u njima. Ipak ljudi su to stvorili, mi vjerujemo ljudima. Nakon toga uz odgoj koji je moralno propisan slijedi škola u kojoj nas uče pisat. Pisati nas uče u pubertetu, kad počinjemo svačat da je sve na našu štetu. Jebeš mater cijelom svijetu, programiranje je završeno, slijedi manipulacija. Da ne kršimo zakone stvorene posebno svakome. Ako si lakovjer, propustit ćeš suptilne znakove, uzmi tlakomjer. To je tako, živjeti nam nije lako, pa se pitamo zašto je Bog stvorio duševni zatvor. Zatvorio svoj raj i bacio nas sve u vatru, gdje smo robovi novcu i gdje radimo sve za platu. Otkrit ću vam tajnu, otvorit ću vam glavu. Ne postoji krivo, ne postoji pravo. Ima puno mišljenja, postoji puno religija. Knjiga koja je stvorila svijet, to je Biblija. Biblija je knjiga koja je napisana od ljudi. Biblija sudi, otkriva, izdaju ljudi. Biblija razotkriva sve što je u nama loše. Zar bi postojalo sve to da ne piše o tome? Bože oprosti ako sam te ponizio, ali zar bi postojalo ti da nitko ne bi mislio? Misli su brutalno stvaratelji svega i svačega. Civilizacija kulturno je izopačena na nekoliko načina. Svi citiraju kao roboti mudre izreke koje su bogovi stvorili da glupi bi progovorili. Diktiraju rogovi, mozgovi su propali, umovi su robovi postali. Ostali su oni koji su bili buntovni, od njih oni koje nisu uništili sudovi. Umreli su oni koji su otkrili sumnjive tajne, brate, upravo sam ja nametio takvoj sudbini suptilno znanje. Ajde ugasite vijesti, jer sad je vrijeme za vašu transformaciju svijesti. Našu generaciju dugovi žele pojesti. Usađivanjem problema sistem želi da nam svijesti. Ubacivanjem kretena u političku iluziju stvaraju globalnu instituciju ograničavanja. Nabacivanjem dilema stvaraju konfuziju. Policijsku funkciju koriste za sprečavanja. Ljudi dosta objašnjavanja. Zakonske konstitucije, stalno mi sudi zakon pun korupcije. U meni je već odavno došlo do revolucije. Moju predaju ćete dobit nakon obdukcije. U ruci mi je mikrofon umjesto gana. Šta ćete sada? Optužiti me za agresora. Nad vama lažna su vam obećanja. Priča vam je smiješna kao i sve pičke koje su glumile prijateljstva. Izlazim iz gnjezda zmajevog, sada si najevo. Ako podržavaš njihovo njesra, nismo zajedno. Zajebite nacionalnost, ja sam te brat čovjek i svi mi smo ljudi. Braća i sestre po krvi ovdje. Sve je brate kontra, sve je sestro laž. Temeljna dobrota postala je zla. U ljudima je zloba, njima je to draž. Ak je netko loš, to sam onda ja. Sve je brate kontra, sve je sestro laž. Temeljna dobrota postala je zla. U ljudima je zloba, njima je to draž. Ak je netko loš, to sam onda ja. Sve je brate kontra, sve je sestro laž. Temeljna dobrota postala je zla. U ljudima je zloba, njima je to draž. Ak je netko loš, to sam onda ja.